You don ever hear say person get low blood before? Wetin e mean? Wetin dey cause am? I wan tell you for this video. Now, low blood, when the blood is low, the red blood cell, we go talk say the person get anemia. Anemia, na so e be, full stop. So, na wetin be anemia? Wetin come dey cause anemia for person body? Open your ear. Number one, maybe your body no dey produce enough red blood cell. That is, your body no dey produce enough. Na one reason. Another reason be say the one wey your body dey produce, e dey destroy quick. When your body produce the red blood cell, the red blood cell, e go spoil, e go break down. Or when your body produce the red blood cell, you go come lose am again. So these are the three major reasons wey dey make person get wetin? Low blood. You dey follow me? Now let's start. Number one, wetin fit make your body no fit produce enough blood? Oh baby, listen carefully. One, from your diet. E get some kind things wey you chop, dem dey important for your body to produce blood. Example of this thing, iron. Another one, folic acid. Another one, vitamin B12. Now, we notice say people wey get this deficiency, we dey call am nutritional deficiency. When dem body no get iron, dem no get folic acid. Oh my God, see am here, folic acid. When dem no get folic acid for their body or vitamin B12, the body no go fit produce enough red blood cell. Example, people like pregnant woman. If you are pregnant, you fit get this deficiency. Example, people wey be vegetarian, dem fit get this kind of deficiency and so many other reasons. This one na one reason wey dey happen. Some people fit get some kind operation. E get operation wey dem go do for the person body, e go affect the person to do wetin? For the body to fit produce enough red blood cell. So na one be this, your diet. Another one be say maybe you get some kind problem inside your body. Example, like chronic kidney disease. Because when the kidney don dey spoil, e get one thing wey your kidney dey produce. We dey call that thing, na hormone. We dey call am erythropoietin. Na the name of the hormone be this. This hormone, e dey important for your body to also produce red blood cell. So if person kidney don dey spoil, this hormone no go dey. The body no go fit do wetin? E no go fit produce. You dey follow me? Enough red blood cell. Now, another thing wey fit make somebody body get problem with blood, maybe the body dey destroy the red blood cell. Example of this one now, of this one, e dey destroy. One of them na infection. Infection. Popular infection, oh baby, na malaria. Severe, severe malaria. When the malaria don sit down for the person body well well, e don chop the person well well, e can make the blood break down, destroy. Oh God. Cut am, cut am, cut am. Another thing wey fit make your body dey destroy red blood cell, example like sickle cell, sickle cell, sickle cell. We go notice say people wey get sickle cell, their red blood cell dey break down quickly. That is why they dey also get anemia. You dey follow me? Some other ones be say cancer. Cancer too, e fit make the red blood cell, e go dey destroy. At least, e go dey break down. Your body don produce enough, but the red blood cell dey break down. Now, no forget, for this one, your diet, people wey no dey chop balanced diet, every day of your life na junk food, minerals, energy drink, alcohol, all these things go affect your body. Your body no go fit dey absorb all these important nutrients. You dey follow me, abi? Good. Now, another thing wey fit happen be say maybe the bone marrow, you dey see am? The bone marrow fit get problem. Now, the bone marrow, na for there na your body dey produce blood, inside the bone marrow. You see am? The bone looks like this. The bone be like this. Inside this place, the bone marrow, the body dey produce red blood cell. Your body dey produce blood from your bone marrow. So if problem happen to the bone marrow, e no go fit produce blood. Example of the problem. Number one be say, like, leukemia. Person fit get leukemia, eh? E fit get bone marrow problem. Another one wey fit affect the bone marrow na wetin, some things like drug induced. E get some medicines wey you fit take. The medicine fit affect the bone marrow. Another one, chemotherapy, eh? Chemotherapy, like treatment for cancer, eh? E fit affect the bone marrow. These are some of the things, some of the things wey fit make your bone marrow no produce enough blood. Now, if you dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unubohai. I be licensed medical doctor. I dey make video in Pidgin English to make am simple for you like ABC. Abeg, I no dey give number. I no dey private chat. If you get any medical problem, go hospital, follow your doctor talk, make dem check you. For here na teach I dey teach. Another thing wey fit make your body no get blood, wetin fit cause am? Maybe you just dey lose blood. Number one, like accident. The person get involved inside accident. As e get accident now, e come injure. As e wunjure now, hello sir, hello you, yes. As the person wunjure now, e fit come dey lose. The blood fit just dey throway, dey throway, dey throway. Blood go dey short for the person body. The person fit do wetin? Person fit get anemia, low blood. Another one again be say some women, when dem dey on their period, dem fit come dey lose plenty blood, like menstruation, heavy menstrual bleeding. This woman go just dey lose blood, lose blood. She no go know say small small, small small, her blood don dey short. This one na one other reason. Then some people fit dey, they fit get problem inside their belle area. They fit dey wound inside. They go dey bleed small small, small small. Inside their belle, blood go just dey come small small. They no go know. Example, people wey get peptic ulcer disease. Now, I go lie for you? Yes, because peptic ulcer disease, e fit dey make you dey lose blood small small, small small. You no go know say, ah, problem dey. Now, plenty other things dey o, wey fit make person lose blood o. This one na some of them. What can you now do to know say your blood don low? Listen to me. Hello? Hello, listen to me. Don't go and buy blood tonic. No buy blood tonic drink. First of all, find out why. Why is my blood low? Wetin make your blood low? When you don come know why, na that time you go come do wetin? Come take blood tonic. Because if you dey drink blood tonic anyhow, and you no know wetin dey cause your problem, maybe na your food wey you no dey chop, you no know. Maybe na something, infection inside your body, you no know. Maybe na cancer, where am? Maybe na cancer, you no know. You just dey drink blood tonic. One day, one day, one day, one day, problem fit happen. Person fit kpafuka. That is why before you take any blood tonic, make sure you know why you dey lose blood. Now, for the next video, I wan come tell you wetin be the symptom, wetin be the sign wey you go take know say person blood don go down. I go do am for the next video. If you know say you understand anything, put am in the comment section. I wan check something. Oya, share this video. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense o.